hem klin. I klin bifo yumi tajem wan kakae. Thirdly, yumi mas wasem gud ol kakae blong yumi bifo yumi prosesem. Naoia yumi kam long taem blong food processing. Hao blong prosesem wan frut blong yu o wan krop blong yu blong go insaed long wan solar food dryer. Yu mas yusum wan naef wetem wan pila blong pilimaot skin blong fruits blong yu o krops blong yu. Bae mi demonstretem hao blong mekem mango o mae. Firstly, wan frut blong mango, grin mango. Fes, yu mas pilimaot skin. Namba 2, yu slaesemaot mango blong yu long haf, long tu haf. Namba 2 fruits hemi popo, papaya. So blong kam wan papaya blong draemaot long wan solar dryer blong mekem wan homai, yu mas karemaot skin blong papaya. Afta yu rimuvumaot skin blong papaya, katem long haf. Yu rimuvumaot skin, sids blong papaya. Oke, namba 3, hemi grasol. Yu rimuvumaot skin blong grasol. Karemaot sids we i stap insaed long grasol. Naoia yumi go long proses blong mesarem ol kakae blong yumi. Yumi gat 1 kilo suga, wetem 1 lita blong wota, wetem 1 kilo blong mango. Kapsaetem 1 lita blong wota blong yu i go long wan klin dis o wan sospen blong yu. Ademap suga blong yu, 1 kg blong suga. Yu steremap evriwan tugeta, wota, suga wetem mango. Oke, blong infomesen blong yumi bakegen, sem proses we mi bin mesarem mango blong yumi, sem proses ya nao bae yumi save yusum blong mesarem ol narafala fruits blong yumi. Eksampol olsem grasol, papaya, ol narafala fruits blong yumi we yumi gat available long ol aelans blong yumi long Vanuatu. Afta dat bae yumi redi blong proses blong boiling. Oke, yumi mesarem finis ol kakae blong yumi, yumi kam nao long taem blong boiling proses. Bae yumi boelem ol fruits blong yumi within long 30 minits. Oke, afta long 30 minits bae yumi tekemaot mango blong yumi aot long faea. Yumi go steremaot wota blong hem, jus blong mango, blong putum stret i go long solar food dryer. Long ples ya yumi gat tray blong yumi we mi holem i stap ya. Long measurement blong hem yumi gat 70 long, then yumi gat 43 wide. Oke, long ol smol smol wud ya mi ripim, hemi 2 by 2, we mi save nilem i kam wan ples. Then long sem measurement ya yumi katem waea blong yumi sem mak, yumi nilem i kam tugeta, hemi kam wan ful tray mi save holem i stap. Oke, yumi steremaot jus blong mango. Yu steremaot jus blong mango, lego jus blong mango i stap insaed long wan klin dis. Rimuvum mango blong yu, putum insaed long dehydrator tray. Then putum jus blong mango blong yu i go long wan klin jag. Blong yumi save mekem wan oji blong mango. Afta we mango blong yumi hemi stap long dehydrator tray, hemi redi blong go insaed long solar food dryer. Afta yu putum dehydrator tray blong yu i go insaed long solar dryer, mek sua se yu satem top long dryer blong yu. Evri moning yu mas kam tantanem mango o eni fruits we yu putum insaed long dryer blong yu. Afta long 3 dei bae ol fruits blong yu hemi drae, den hemi redi blong pakej. Oke, yumi save luk insaed long dryer. Ol kakae hemi drae afta long 3 dei. Afta long 3 dei bae yu save luk mango blong yu hemi kam olsem, hemi drae gud. Mo hemi redi blong yumi save pakejem. Yumi pakej i go long wan ol silifon plastik. Ol silifon plastik yumi save pem long ol Chinese blong yumi, hemi kos 200 vatu long wan pakej long plastik. Fulumap gud mango blong yu insaed long silifon plastik. Mek sua se i no mas gat wan ea i go insaed long plastik blong yu. Yu save go salem long maket o yu salem long turis, hemi kos abaot 50 vatu fo wan plastik. Oke, yumi save luk long ples ya, hemi nangae. Afta yu karem nangae blong yu i kam, yu brekem, yu rimuvumaot skin blong nangae blong yu long sem dei we yu brekem nangae blong yu. Putum long wan dehydrator tray blong yu, mo redi i go long wan solar food dryer. Yu klinimaot jili blong yu, rimuvumaot doti long jili blong yu, putum long wan dehydrator tray. Mo hemi redi blong go long wan solar dryer. Tomato. Tekem wan tomato blong yu. Yu hafem tomato blong yu. Yu slaesem long medel. Mo putum i go long dehydrator tray, mo i go stret long solar food dryer. Neks wan hemi draed paenapol. Yu slaesem paenapol blong yu, mek sua se yu no slaesem i smol tumas. So wan saes olsem. Mo putum long wan dehydrator tray, mo hemi redi blong go long wan solar dryer. Oke, naoia bae mi demonstretem yumi hao blong draemap wan fis long solar food dryer. Hemi dipen long eni saes blong fis we yu kajem long solwota. Bifo yu draemap wan fis, fis taem i kamaot long solwota i go stret long, bae yumi we yumi no gat ol aes, eski wetem yumi we aes i stap long hem, o yumi no gat aes boks wetem yumi, yumi save yusum sistem ya nao blong prisevem fis blong yumi blong i save stap long neks dei blong yumi save kukum, o eni mit we yu pem long stoa. Oke, taem yu tekem fis i kam long aftenun o long dei, yu save yusum wan kap blong wota. Smol wota nomo. Olsem. Den yu ademap sol blong yu. Go insaed long wota blong yu. Oke, blong slaesem fis blong yu, mek sua se taem yu slaesem fis blong yu, yu lego bun i stap, yu slaesem nomo mit blong fis blong yu. Blong mekem se taem bun i stap wetem fis, bae fis blong yu i save nogud, o mit blong yu, yu karemaot bun long mit blong yu. Oke. So hemia hemi fis we mi slaesemaot mit nomo, bun i stap. Oke, afta dat yu tekem mit blong fis blong yu, yu dipim insaed long sol wetem wota we i stap long klin dis blong yu finis. Bae fis blong yu o mit blong yu bae i stap ovanaet. Neks dei long moning, bae yu karemaot fis blong yu, yu stiremaot wota blong yu, yu karemaot mit blong fis nomo, putum long wan klin dis blong yu bakegen o wan klin tre. Den yu save marinetem mo putum insaed lo dehydrator tray mo i go stret insaed lo draea. Afta lo 3 dei bae yu luk se fis blo yu hemi kam drae gud olsem ya nao. Yu karemaot lo draea, yu silim gud insaed lo wan botel blo yu. Den fis blo yu hemi save stap 5 to 6 man. Taem we solwota i strong, solwota i raf, yu no save kasem fis, yu save kam nomo openem lid blo botel blo yu, karemaot fis, yu save kukum, mekem sup lo hem blo fidim famle blo yu. SPC GIZ Climate Change. Yes, GIZ Climate Change.